Bamba Mass TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jarra Jambai, Barrow Kunda, ŋa ali kontoŋ. N be n kotomaa le nooma Sampa. N koto, ŋa i kontoŋ baake, i saama. Fo nuŋ n be a fo la n koto i daasubaa baŋ. N koto, i kumoo baŋ ne. I kumoo baŋ ne de. Wallahi, joŋo le ka koronto doroŋ. Bari sabaroo, i ye wo muta doroŋ, Ala le ka i la keloo ke. Haa. Ala ko a niŋ sabarilaalu le mu. I ye a je ate mu feŋ ne ti a koleyaata baake le kotoke. Sabaroo koleyaata baake. Kaatu jusoo le mu. Yoo, keebaalu duŋ ko jusoo maŋ ke feŋ ti i ka siya kaŋ ne. Sabaroo ate maŋ diyaa. Bayiri hani atolu la keebaa be ɲaameŋ, atolu be ntolu ɲaato. Dindiŋ mereŋo ye wuli, a ye bula i la, a ye i neŋ. A ye i kajafi, a ye kaŋo laa i la, a ye wuliyaalu fo i ma. Ite keebaa moolu ko i ye sabari. I ye a loŋ wo koleyaata le. Bari niŋ i sabarita a kaŋ, i si keebaa si tara siiriŋ, i si a je wo dindiŋo meŋ ye i neŋ, Ala si a dooyaa, moolu ye a dooyaa, a ye tara dooyaa moolu kono. I si tara sewo buŋ, i maŋ faa foloo. Wo le ye a tinna keebaalu mennu hakkiloo warata, i ka a fo i ye sabari. Ite kana i bula ɲiŋ fee. Yoo, bari niŋ nuŋ ntolu i si a fo ko, bari n ko, dindiŋolu be keebaalu feeyaa la, ali maŋ dindiŋolu busa, fo ali ka a fo keebaa ye sabari. Bari keebaalu mennu hakkiloo warata, i ye a je le duniyaa ka faliŋ ɲaameŋ, a faliŋ ɲaa saŋarata baake. Dindiŋolu maŋ alifaalu buuɲaa. Dindiŋo, moo bee ye a miira ko i la buntuŋo be i la jiboo le kono, i faŋo le ka i faŋ balundi, meŋ diyaata i ye i be wo le ke la. Bari niŋ i ko i mu naamukaniŋ mansa le ti, naamukaniŋo i ka wo foloo i faŋo le la. Niŋ i ko i ɲoŋ te, i niŋ i mamadiŋo le ka naa beŋ, waraŋ i bitandiŋo, waraŋ i barindiŋo, i niŋ wo le ka naa beŋ. I ye keebaalu dooyaa, i be i dooyaa la le. N koto, ɲiŋ doroŋ ne be keeriŋ. Mennu ye kafoolu loo bii, wolu be dooyaa doroŋ ne kono, anduŋ i be tara la wo dooyaa le kono fo janniŋ, anduŋ i te bo la jee. Because saayiŋ i be temboo meŋ to, niŋ i bota jee i be taa mintoo? I fanaŋ be tara la faŋ koto bambandoolu la de. Haa. Hani fo ŋa kafoo meŋ loo, i lafita wo le buusi la. N na wo buusita i la juuna le. Biriŋ i ye cabinet form luŋ meŋ, i maŋ itolu kono moo ke jee, wo luŋ ne i ye i boyindi kafoo kono, i bota jee le. Haa, i te bayi laa la wo ɲaama de. Bari i be tara la jee le niŋ dooyaa. Ali ŋa sabari doroŋ. Wallahi, ali ŋa sabari. Ali ŋa ɲoo muta fanaŋ. Haa, ali ŋa sabari ŋa ɲoo muta. Nte ka ɲiŋ ne fo moolu ye de, n ko i ye ko nte wuluuta saatewo meŋ kono, Jarra Barrow Kunda. Wallahi, billahi, tallahi, n te wolu la juloo joo noo la. Wo le ye a tinna n buka soŋ niŋ Barrow Kundankaa ye politikoo ke, n ka jenke. N na diyaamoo faŋo buka siyaa jee baake. Daliili koyoo be n bulu. Bayiri jamaa bi jee niŋ n koto nte meŋ ti, n dooko le mu wo ti. So i be a je la ko dindiŋ mesendiŋolu mennu be jee, i maŋ siyaa faŋ. Barrow Kunda faŋo, muna jumaa le faŋo be NPP, nte maŋ a loŋ. Fo ɲiŋ poroci poroci kiliŋ kiliŋolu le, mennu ye a loŋ ko wolu alifaa te i la. Haa. Wolu siifaalu doroŋ ne mu. Bari niŋ wo nte, ntolu la saatewo ka bo Suwara Kunda ka taa Maasi Kunda, a bee horomoo niŋ buuɲaa le be moolu bee teema. Moolu faŋolu dammaalu buka politikoo faŋ ke baake. Bari ali ŋa bantala juubee baŋ, kuwolu ka taa ɲaameŋ. A kabakuyaata de. Bari insha Allahu, n sawoo doroŋ ne be ke la n ɲe. Haa. Ala buka koronto. Ŋa ali kontoŋ, n kotooɲoolu aniŋ dookoolu, ŋa ali kontoŋ. Nooma Esa. Nooma, i niŋ baara. Ali saama, ali saama, ali saama. Lamin Kan Fans Club. Nooma, i ye a loŋ i ka muuminoo le kawandi a ye a moyi. Bari wallahi, i te kaafiroo kawandi noo la. Ala ye meŋ sondomoo suki puru takuwaa kana duŋ noo, i te wo kawandi noo la. I ye a loŋ, n ko i ye ne ko President Barrow maŋ lucky. Because WhatsApp biriŋ a naata doroŋ moo bee kidita le. Meŋ ye politikoo noo wo, meŋ maŋ a noo wo, a cuunee wo, a keeɲaa lombali wo, a bee le dunta. Moo bee keta diyaamulaa ti. I maŋ diyaamoo noo tuma la meŋ na, itolu faŋolu la kumoo kotoo faŋo, i faŋolu buka a moyi. I ye a bee le fo i ye de. Niŋ itolu ko UDP le ye a tinna Yaya Jammeh ye kuwo doolu ke a maŋ ɲaŋ na meŋ ke la. I ye a loŋ wo kumoo ye a faŋ firindi. A ka munta yaara faŋ, itolu fanaŋ faŋo sonta le ko Yaya Jammeh ye kuwo doolu ke, a maŋ ɲaŋ na ka wolu ke. UDP le ye a duŋ a to. Fo niŋ moolu futata laakira, i be a fo la le ko Ibilisa le ye nte marisee. Bari ŋa a moyi le Alkuraanoo ka a fo ko Ibilisa be a fo la i ye, hani, ali n daa bondi ali la kuwo to. Ala ye sondomoo dii i la le puru i faŋo ye tentendiroo ke i faŋ ye, i ye a loŋ meŋ beteyaata aniŋ meŋ maŋ beteyaa. Ɲiŋ tawulaa ye nte. Ite ye moo je a be kuu ke la meŋ maŋ beteyaa, i ko UDP le ye a duŋ a to, ite ye a faasaa wo kaŋ. A ɲanta busaroo meŋ soto la, i fanaŋ ɲanta i niyo taa la jee le. I hakiloo be i faŋo bala. I ɲaa maŋ maa, i be kendeyaariŋ. Moo ye naa a ko i ye ko kaari fele a faa. I ye a faa fo i pareeta, i ko Bamba le ye n duŋ moo faa to, ate le ko ŋa a faa. Fo niŋ Bamba ko i ye ko duŋ dimbaa kono, i be duŋ na dimbaa kono le baŋ? Hani, i te duŋ na, because i ye a loŋ ne ko niŋ i ye i bulukondiŋo bula jii kaŋ fajiroŋ kono doroŋ, a ka i jani ɲaameŋ, i ka i buloo firisa. Woto niŋ Bamba ko i ye duŋ dimbaa kono, i be a fo la i foloo ye duŋ jee. Ali n kana tawu ɲoo la. Duniyaa tambita wo la le. I ye a je ŋa ɲiŋ kumakaŋo meŋ naati, wo le mu muɲoo ti. Sabaroo. Muŋ ne ye a tinna a koleyaata puru moo ye muɲa, ye sabari? Anduŋ, ate le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko Allahu subhanahu wa taala ye a bambandi baake Alkuraanoo kono. Ya ayyuha alladhina amanu, ya ayyuha almu'minun, inna Allaha ma'a sabirin. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, wa tawasaw bil haqq, wa tawasaw bil sabri. Patience, ate mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a buka naa komeŋ ka naa tarinke. Janniŋ a ka koleyaa le puru moo ye a soto. Waatoo doo be faŋ a ka i drain le, a ka koleyaa i bulu. Wo le ye a tinna Ala ye ɲiŋ fo ko, a ko ate niŋ moolu le mu mennu ye patience soto. Ate Ala ka tara wolu le fee. Niŋ i taata soora fulanjaŋo to, a la aaya 152. Ala ko atolu moolu mennu ye a loŋ ko ali toŋondita, ali deemaaroo ɲini aniŋ fammajiyo niŋ sabaroo kono. Ko nte Ala niŋ sabarilaalu le mu. Ali si sabari. Daliiloo meŋ ye a tinna n ka ɲiŋ fo ali ye, n be forum doolu jamaa le kono, bari forum doo be jee in particular. N na audiolu niŋ ŋa a kii jee, n buka nendiri fo, n buka kasi fo, bari n na kumakaŋo ka duŋ moo doolu la, a ka i dimi. I mu adminoolu le ti wo forumoo kono, i ka n na audiolu delete. Kamfaa kamma la, i jusoo buka a noo. Bari n buka i jaabi. N buka i jaabi fereŋ. Nte ka audio kii le doroŋ with patience. I ye a loŋ hani tubaaboolu ko, i ko, "He who has patience, most problems solve themselves." Waatoo doo be niŋ a maarii maŋ a noo, a kamfaata a ye n bondi. Niŋ a ye n bondi, a ka a je i ka n murundi naŋ, anduŋ ate buka n murundi. No, no, ali sabari. Ali ŋa sabari. Ala niŋ sabarilaa le mu. Nte buka n faŋ murundi de. Hani, niŋ i ye n bondi doroŋ i si a je, wuloo faŋo to doo faŋo ye linkoo kii n ɲaa ko n ye duŋ. N si a fo a ye hani. Bari n si a je niŋ a meeta doroŋ i ye n murundi. Siyaata siiɲaa jamaa. Because mennu ye nte ke wo forumoo kono, ate maŋ bo wo kalama, wolu ye a loŋ ne nte, what is my word. Bari ate nte la kuwo le maŋ diyaa a ye, a ye n koŋ ne. Specially, a ye n hate le, n niŋ a maŋ deŋ feŋ na, aniŋ n bemba Adama n niŋ a maŋ deŋ a la. N maŋ a loŋ, n maŋ lafi ka a loŋ. Bari nte buka wo muta kasi ti. Meŋ ka i bayindi i ye wo daŋ ne. Nte meŋ ye n daŋ wo mu President Barrow le ti, n ka wo le bayindi. Nte niŋ poroci poroci buka risque. Ali sabari. Ali sabari. N doo Esa. N doo Mamadu. Ali sabari. N doo Fansu. Ali ali tewo siti de. Haa, koto Mamadu ɲolu. Ŋa n na jatoo je le, Kewuleŋ, Kewuleŋ, muna Kewuleŋ, ite ka ɲiŋ audio meŋ faŋo naati. Bii wo maarii ka kandoo le fo meŋ niŋ ɲiŋ kaŋo maŋ kiliŋ. I ye a loŋ nuŋ to wo ka APRC, a ka UDP kajafi baake. Bari bii, a yelemata le yelema ɲaa meŋ i ye a loŋ ko, i ye a loŋ wo le naŋ ko i ko kacaa, ali ŋa kacaa ŋa hakkilimaalu saba naŋ. Bii wo be daameŋ bii, niŋ i ka a la kumakaŋolu lamoyi, i si a fo hani Kunaate buka ɲiŋ fo. Bii wo ka NPP attack le left, right, center. Anduŋ NPP, ali dalita ɲiŋ na le, moolu la audio kotoolu, ali ka taa wolu le kama naŋ, ali ye i saba naŋ. Audio kotoolu. Moolu bota wo to le, moolu be move kaŋ ne. Atolu be kooma hani saayiŋ. Anduŋ atolu fanaŋ ko ali ka move le. Atolu ka taa kooma. Ntolu, we don't do that. N be yaamaroo meŋ dii la ali la, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i silata puru moolu ye i neŋ, ite te UDP maakoyi noo la. Niŋ i silata puru moolu ye i kajafi, i ye i tuumi, ite te UDP maakoyi noo la. Ali moo wo moo le mu wo ti, niŋ i be ntolu la ɲiŋ kafoo kono, i silata ɲiŋ na ko, ɲiŋ dindiŋolu ka nendiroo le ke, ite te UDP maakoyi noo la. I be soŋ na le i ye i neŋ, i be soŋ na le i ye i kajafi, because i ka meŋ ke a ka i dimi le. Soŋ wo la, i ye i tewo siti. Soŋ i ye i ke moo fuuriŋo ti. Soŋ i ye dindiŋolu kii, i ye i neŋ. Because i be temboo meŋ to misiri kono, ɲinoolu le be dewundiŋ ne. Kafoo be teyi kaŋ ne. Kuŋo to le ka dimi. Kuŋo be faji kaŋ ne. Duŋ mennu ye a loŋ ko i fee wolu fisayaata le. I ye wolu filindi le doroŋ, bari wolu fisayaata le. Taa i ye wolu kata, i ye wolu bondi. Kuluŋo be tuuneŋ kaŋ. Ali ŋa taa i nooma. Ali kana pasi de. Haa, ali ka mennu maakaŋo moyi, wolu dammaa te jee de. Kendoolu be jee le. Ali ŋa taa kendoolu nooma ŋa i bondi jee. Wo le mu banku dookuwo ti. Ali kana sii, ali ye a muta ko, he, i na NPP-nkoolu, wolu kay, wolu ka tara i la interestoo dammaa le nooma, mennu be jee, wolu bankoo naafuloo doroŋ, wolu mennu be jee, i ka kodoo le dii walla feŋke. Kendoolu be jee le, ali ŋa taa i nooma. Ali ŋa taa i la forumolu kono. Ali ŋa kata ŋa duŋ i la forumolu kono. I ka i bondi le de. Bari ali kana worry. Haa. Forumoo doolu be jee. I be siyaariŋ wo to le. Ali ŋa duŋ jee. Ali ŋa duŋ jee, ali kana pasi. Ali kana pasi de. Ali kana fo ko nte ɲiŋ layiŋ dulaa, ɲiŋ layiŋ dulaa to kuma kende buka fo jee. Haa. Kana worry wo la. Wo maŋ ite sii jee. Meŋ ye ite sii jee, taa wo nooma, that is your interest. Mennu ye politikoo dati 2016, 2021, wolu bee te sii noo la ɲaadii le? Niŋ i lafita i niŋ i ye kacaa, i faŋ jindi to their level, i niŋ i ye kacaa. Kana i faŋ seeti de. Hani. I faŋ jindi to their level. Hakkilimaalu mennu be i la kafoo kono, wolu be ali kacaa kaŋolu moyi la le. Wolu be ali la audio lamoyi la le. I be feŋolu pick la. Kiliŋ, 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 kiliŋ. A ka taa wo le ɲaama, a ye taa wo ɲaama, a ye taa wo ɲaama, a ye taa wo, fo wolu faŋolu ye a je ko, haa, yaara ɲinnu ka meŋ fo ɲinnu ma wo nte. Moo taa nte moo ti. Moolu faŋolu le taa mu i faŋolu hakkiloo ti. Ala ye moo wo moo daa, a ye hakkiloo dii i la le. Ali kana give up. Hani, ali kana fo ko nte kaari be ɲiŋ dulaa to, inna, nte te taa ɲiŋ layiŋ kafoo. Nte te duŋ na. No, no, kana, inna, kana wo miira. Go there. Wo maŋ i sii jee, meŋ ye i sii jee, ite la targetsolu ye wolu loŋ ne. Just concentrate. Hani i maŋ i maariɲolu kumandi i too la ko n naata atolu le kamma ɲiŋ dulaa to. Ite ye diyaamu doroŋ. They will pick up. I la keebaalu ye ntolu loŋ ne. I la keebaalu wolu ye a loŋ ne, jumaalu le mu ntolu ti. So ali sabari. Ali sabari, ali ye ali la dookuwo ke. Moolu ka loo kene baa to i ka tilimbaliyaa jaayi ɲoo kaŋ. Moolu ka loo kene baa to i ka baataroo faasaa. Moolu ka loo kene baa to i ka tapaleeyaa faasaa, tili bula kunteemoo. Moolu ka loo kene baa to i ka kambaa kataŋo laa moo la, anduŋ yet i ko i mu misilimoolu le ti. I ko itolu mu misilimoolu le ti, silata Ala la, Ala ko i ko, ali kana ɲoo tuumi. Ali kana faniyaa laa ɲoo la. Ali ka a fo ko ɲiŋ mu duniyaa kuu le ti. Nte nene maŋ ɲoŋ jawuyaa niŋ tilimbaliyaa je. aniŋ konnanteyaa aniŋ kaafiriyaa. I ye a loŋ NPP la kuwo balafaa warata baake. Taliboo Konjira ɲolu be kafoo meŋ kono, i ka a jamuŋ fo ka a fo a ye Doctor Tal. Ali bee ye a la audiolu moyi la, a niŋ musoolu be ɲoo la, a be musoolu fani koto nendiri la. I ko ŋa musoolu buuɲaa. Bari ɲinnu le mu NPP la jata baalu ti, mennu ye a loŋ ko Green Boysolu le mu, Taliboo Konjira ɲolu. Say! I ko ka taa wo le ke, wo le londi puru ka a ke kansuloo ti Latrikunda. No, Gambia, Gambia. Fo ŋa nte wo le siti de. Fo ŋa nte wo le siti, niŋ n ko ŋa Gambia kaatindi noo. Fo ŋa nte wo le siti. Ŋa n ɲaakaasi nendirilaalu la, ŋa n ɲaakaasi kajafirilaalu la, ŋa nte wo siti ŋa Gambia kaatindi. N ko i ye ko a be koleyaa la de. Because fondinkewo doolu be jee, wolu fanaŋ fasoo faata le. Wolu maŋ lafi tooroo la, wolu maŋ lafi bataa la. Wolu be faa la teŋ ne, wolu be tara la teŋ ne doroŋ. I maŋ lafi ka i taroo bondi, ka dookuwo ke. Itolu be tara la teŋ ne, moolu ka falintoolu dii i la, ka moolu neŋ. Meŋ ye a loŋ ko i nene maŋ a miira faŋ, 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 faŋ ko ite be fonkoo duŋ na, m maŋ a loŋ m be a fo la ɲaadii le. Fataroo duŋ na. I ye i faŋ je, i ye gasina duŋ, fo gasina le mu baŋ, gasina, i ye i faŋ je gasina kono. Gasina meŋ ye a dii i la, ite be wo muta la Ala le ti. Wo le be Gambia, wo le be keriŋ. Bari teesitoo le mu de. Haa, moo kana pasi. Ali ŋa wakiili ŋa nte wo siti. Ŋa diyaamu m baariŋ musoolu ye, ŋa diyaamu m baariŋ kewolu ye, hakkilimaalu. I ye a je, niŋ i ye a je nte ka a fo UDP, nendiroo maŋ lafi a la patiyo kono fereŋ. Niŋ i fitinata fo i ye a bula. Daliili lemu. Ali ŋa wakiili doroŋ. Haa, moolu be moyiroo ke kaŋ ne. Ali ŋa wakiili. Ndooma, i ye a loŋ, m be jamaanoo le to, jamaanoo meŋ ye a loŋ ko, n si a fo ko m be duniyaa baŋo waatoo le to. Duniyaa baŋo, Kiilaa ye taamanseeroolu mennu yitandi, sallallahu alayhi wa sallam, n futata wo tumoo le to. Fo ite maarii ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be tara la sabarilaalu kono. I ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be muɲa la. Yoo, n na dindiyaalu, m buka mennu je, m be wolu le je la. I buka mennu moyi, i be wolu le moyi la. Fo i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be bambaŋ na, i be looriŋ daameŋ, i ye bambaŋ jee kendeke. Niŋ wo nte, moo jamaa le be give up la. Because moo jamaa buka a taa noo. Dindiŋ mesendiŋolu, poroci porocoolu mennu ye a loŋ ko i maŋ home training soto fereŋ. Because moolu bataata le, moolu pisaaloo le keta. Keebaalu pisaalita le. Maŋ dindiŋolu kuluu, i maŋ i daajikandi, wolu ka tara jee le doroŋ, ka tara keebaa neŋo la doroŋ. Bari ali ali tuloo kaasi i la, ali ali ɲaa kaasi i la. Ali be haajoo meŋ nooma, ali bula wo nooma. Wallahi, Ala le be ali faasaa la. Ala le be ali faasaa la. Afala takhafuhum wa akhafuni in kuntum mu'minin. Ali tenteŋ Ala la dookuwo la doroŋ. Mujahidinolu, ali tenteŋ Ala la dookuwo la. Nte Essa, I'm very proud of you, you fondinkewolu. Nte, I'm so proud. Niŋ Gambia bee fondinkewolu keta teŋ, m be good future soto la le. Bari hani mennu fanaŋ be tiɲaariŋ, i maŋ toli, n si wolu doolu dadaa noo le. Ali kana pisaali de. Hani mennu tiɲaata i maŋ toli, n si wolu doolu dadaa noo le. Mennu tolita de, wolu te dadaa noo la fereŋ, fereŋ, fereŋ. Bari ali ŋa nte wo siti. Ali ŋa nte wo siti. I ye a je nte, niŋ i ye a je n ka diyaamu forum wo forum, niŋ i ye n ke jee n ka diyaamu jee. Hani a maŋ siyaa. Forumoo doolu be jee, niŋ n diyaamuta, poroci porocoolu ka naa n nooma le ka n neŋ. Fo moolu ka n kumandi ka a fo n ye ko, n na keebaa, bo ɲiŋ dulaa to, bo jee, dukara ŋa i maa nene. N ka a fo i ye no, n maŋ taa bo la jee. A maŋ ke ko n maŋ haaji soto. No, of course. Nte haajoolu soto mennu niŋ wo maŋ kiliŋ. Bari niŋ i ye a je n ka tara jee, i ye n neŋ, i ye n neŋ, i ye n neŋ, i ye n neŋ, fo i faŋolu ye a loŋ ko i ye n neŋ ne, fo i daa ye kankaŋ. Nte be meŋ nooma, nte ŋa a loŋ ne. Nte be wo forumolu kono le puru hakkilimaalu mennu be jee, n se n buloo ŋaaba noo, ŋa futa i ma. Itolu mennu be n niŋ hakkilimaalu teema, itolu nendirilaalu, wo hakkilimaalu fanaŋ ka i la nendiri kaŋolu moyi le. So n si n buloo ŋaaba noo, ŋa futa wo hakkilimaalu ma, ŋa i saba naŋ, ŋa i funtindi. I ye kana. I ye a loŋ ko i politikoo ka noo le. Ali sabari doroŋ. N dooma, i miira NPP-nkoo doolu je, i ka Yaya Jammeh la jongulasoolu fintindi. I ko Yaya Jammeh ye jongulaalu soto. Muŋ ne mu jongulaa ti? Mennu ka moolu toora. I ko UDP fanaŋ naata naa jongulaalu dadaa. I ye a loŋ, itolu ka message-o meŋ kii, i niŋ APRC ye alliance form le. Anduŋ moo doolu be Fabakary nooma hani bii, wolu doolu lafita Jammeh la le. I ye a je niŋ wolu ye wo siifaa je, wolu ka a je le ko, yaara faŋ ntolu ka ɲinnu mennu faasaa, ɲinnu they have ulterior motive against us. N ko politikoo ka noo le. WhatsApp a ye pros and cons soto le. Fo i ye wolu bee le calculate noo, i ye i bee loŋ, i ye i tenteŋ noo. I si a je, i si a loŋ ko nte ɲanta taa la ɲiŋ siloo la, ŋa niŋ ɲiŋ sarati ɲaato, n si taama noo, n si n kenseŋ. Ali ŋa politikoo karaŋ. Nooma Mamadu, ali ŋa politikoo karaŋ, ali sabari, ali ye soŋ, ali ye taa ɲiŋ moolu kaŋ. Hani i be ali ŋorootiŋ na, ali te i nooma. I ye wo nataaloolu janjandi i la midiyaalu kono le, haa, Yaya Jammeh niŋ a la jongulaalu le mu, UDP fanaŋ ye jongulaa, niŋ UDP, i ye a je le, n ko ali ye a je le jongulaalu ye meŋ ke jaŋ, niŋ UDP naata i be wo le ke la jaŋ. So i ka a yitandi APRC-nkoolu mennu be itolu la kafoo kono ko, ali ye ɲiŋ ne ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. A meeta ɲaa wo ɲaa, wolu kono doolu be i faŋ je la le. Ali kana pasi de. Ali kana pasi. Ali tenteŋ ali la daawa la. Ka hadamadiŋo bondi kuu jawoo kono, daawa le mu. Ka hadamadiŋo ɲaa tilindi banku dookuwo la, daawa le mu. Ka hadamadiŋo ɲaa tilindi moo bee la nafaa kuwo la, daawa le mu. So ali tenteŋ daawa la. N karamoo Esa, ali wakiili, ali ye tenteŋ daawa la. Nte niŋ ŋa atolu fondinkewolu je, n ka hope soto baake le. N ka hope soto baake le, niŋ i ye a je nte maŋ foɲo, atolu le mu. Ali ka n so more energy la le. A ka a yitandi n na ko there is still hope for my country. N buka pisaa le. Nte Nana buka pisaa le. Moo meŋ ye n buuɲaa, wo le siyaata meŋ maŋ n buuɲaa. Wo mu Ala tentoo le ti. Wo le ye a tinna jamaa jamaa niŋ dindiŋo ye n kumandi ko Nna Keba. N ko i fanaŋ boyi forum kaari, dukari Nna Keba, nte niyo ka kuyaa baake le. N se i maariiɲolu kacandi kara la. N se a yitandi i la ko, look, I know how you feel. Bari hakoo tu n ɲe. N be jee mission le la. N maŋ tara jee kenseŋ ke de. N be jee mission le la. Niŋ ŋa n na mission explain moo meŋ ye doroŋ, wo ka a fo n ɲe, tooɲaa, tooɲaa, Nna Keba, no, Nna Keba, you are too dangerous. Ali sabari. Ali sabari, ali ye ali tewo siti. Dookuwo le be keriŋ. N be dookuu waatoo le kono. Ali ŋa dookuwo ke. Siise. Siise, Siise Moori. Siise, nte, n be maŋ karamoo la, nte buka Mbemba, saayiŋ nte buka feŋ faamu. Bari lamoyirilaalu ka Mbemba lamoyi le. I ye a loŋ Mbemba, nte maŋ a loŋ fo a takita dulaalu to baŋ, nte maŋ a loŋ. Because Mbemba waranto a buka a faŋo la kumakaŋolu moyi. Mbemba Dramé ko ate Nana maŋ tara UDP. Silaŋ a ko a be Yaya Jammeh boloo sayi la, a ka a fo wo tuma n be UDP. Aminto maa faŋ ne be Mbemba Dramé, jumaa le Nana ye Mbemba Dramé moyi UDP? Bari i ye a loŋ a la kumoo to, Mbemba ye kumoo koyindi le fanaŋ de, ali kana a boyi a kaŋ de, i ye a je n karamoo le mu de, n be a faasaa la jaŋ ne de. A ko ate kundiŋo, ate be Yaya boloo sayi kaŋ. Moo wo moo si Yaya boloo sayi noo, a boloo sayi. Wo maŋ ke kasi ti. Bari a la daameŋ mu kasoo ti, a ko ate be UDP le nuŋ. Anduŋ Mbemba kiliŋo le ko ate nana maŋ tara UDP. Silaŋ Mbemba ye finta a ye a fo moolu ye, ali ɲiŋ kuma fuloolu, jumaa le mu tooɲaa ti? Niŋ wo nte, Mbemba kana moolu jutundi feŋo la. Muna ye a loŋ kumakaŋo ka bo ite meŋ daa kono, a si ke noo ite buka a moyi, bari i ka a fo mennu ye, wolu hakkiloo be taama kaŋ ne. I si a fo kunuŋ ɲiŋ ko teŋ ne. Nte de n ka n hakkiloo tu wo to baake. Ŋa n hakkiloo tu wo to baake le. Nte la kumakaŋolu, wolu la ɲoo waaliyoo buka feeyaa de. N be daameŋ ka tara jee le doroŋ. Haa. Wo le ye a tinna niŋ ŋa n deyi, n maŋ diyaamu, n faamata diyaamoo la, i si moolu moyi, bari Bamba Mass meeta deyiriŋ. Keebaa doolu si n call. Kori i maŋ saasaa? Hani n maŋ saasaa. Je, saasaa tana wo tana te i la? N ko i ye hani, tana te n na. Bari moori keebaa, moolu faamata i moyi la. Jee le n ka a loŋ ko yaara faŋ, nte la diyaamoo ka ɲiŋ alifaalu nafaa baake le. Duniyaa, Ala ye n daa le, n te ke la kiliŋo ti fo janniŋ duniyaa be kiri la. Niŋ ali ko ali ŋa alifaatiyo taa, i ye moolu je benta, i ko ali ŋa alifaatiyo taa, fo moo bee ke kiliŋ ti. I ko dii, wo alifaatiyo te jaabi la. Niŋ i ko ali ŋa alifaatiyo taa puru moo bee kambeŋ, i ko dii, wo alifaatiyo te jaabi la. N nana te kambeŋ noo la. Seetaani fo niŋ a faata de. Seetaani la dookuwo mu meŋ ti, wo le mu n kana kambeŋ. Anduŋ seetaani be tenteŋ kaŋ ne ka wo dookuwo ke. A be tenteŋ kaŋ ne suutoo niŋ tiloo. Anduŋ niŋ i ko ali ŋa duwaa fanaŋ puru moolu bee kaaɲaŋ, moolu bee ke kiliŋo ti. I ko dii ye taa. Ala faŋo ye a maŋ kaaɲaŋ jee. Moolu la baaroolu maŋ kaaɲaŋ ɲaameŋ. Na tiyaaboolu maŋ kaaɲaŋ wo le ɲaama. Ala faŋo la sumandaŋolu faŋolu maŋ kaaɲaŋ. So, i ye a loŋ waatoo doo be hakkiloo le ka hadamadiŋo samba. Bari Mbemba ka diyaamu hakkilimaalu le ye. Dokare, ali a fo n karamoo ye a ye sabari. Mbemba maŋ a loŋ fo a ka kii doo le baŋ. Niŋ a faamata waatoo doo be niŋ a ye kumoo doolu naati, nte, niŋ ŋa a lamoyi, n ka a fo le muna ate le ye ɲiŋ fo baŋ. N ka n faŋ soosoo, n ka a fo, ɲiŋ nte, nte karamoo, Mbemba maŋ ɲiŋ fo. Wallahi. Alamaa Ala ye n deemaa. N doo Momodou, niŋ i ye NPP juubee bii, fitinoo meŋ be jee palaasi fitinoo la. N na palaasoo, i ko i be n bondi la wo le to. I ko n maŋ ke feŋ ti. I ka n bayindi le. Wo doroŋ, i be wo doroŋ ne moyi la, because wo le ye i sawundi ka taa kafoo loo. Palaasoo. Palaasoo doroŋ. Ite be palaasi fitinoo le moyi la NPP fo a ye tee taci. Daliili jumaa lemu? N ko i ye ko NPP maŋ ke political party ti. Anduŋ a nana te ke la political party ti. A la ke political party ti, wo be tara la only on paper. Kayitoo bala. Bari a la aims and objectives, wo be sondomoolu le kono. Anduŋ wolu maŋ ke kiliŋ ti. I ye a je hakkilimaa le ka ɲiŋ bee tenteŋ noo. Mennu bota UDP, i naata, i niŋ Barrow, wolu niŋ meŋ naata, i niŋ meŋ bota UDP, wo le mu, ali ŋa taa n fanaŋ ŋa n fansuŋ kafoo loo, n si meŋ ke n taa ti, niŋ moolu naata, i ka taama n na kaŋo la. N ka i use, ŋa i ke jooraŋo ti. I ye a je biriŋ i ye moolu kumandi, moolu naata, moolu ye koroosiroolu ke, anduŋ feŋo le be jee. Mbuusoolu le ka talaa jee. Kodoolu le ka bula jiboo kono. Kodoolu le ka janjaŋ. Miliyoŋ le ka seyaa ɲoo teema. Wolu kumata, ɲiŋ te beŋ noo la. Ntolu te tara la falintoo domo la ɲinnu bulu. Bituŋ i ye a je, niŋ mennu loota palanteeroo to, wolu doolu jompita, i dunta saaloo kono. I ye ɲoo ɲori, i ye ɲoo ɲori, i ye ɲoo ɲori, wolu fanaŋ kuntee siita. Biriŋ kuntee siita doroŋ, i ye a kata fo i tarata bootoo bala. Saayiŋ i fanaŋ werendendeta, UDP-nkoolu ye a je ka itolu puusu kooma le. I fanaŋ kamfaata. Ɲiŋ doolu fanaŋ ko i ye ko, ali daa meeta liyo to la, a te beŋ noo la wo ɲaama. Ɲiŋ ne be jee. Saayiŋ Barrow duŋ be temboo meŋ to, Barrow be Taibali fankaasoo le to. A te jaŋ, a te jaŋ, Katabuna Manajaka. A te jaŋ, a te jaŋ. Ate haaɲi la ka UDP-nkoolu bee dakaasi. A ye ɲoo ɲiŋ moolu la, niŋ wo keta doroŋ tooroo si fee. Ate haaɲi la, a ye ɲiŋ moolu ɲorindi, a ko i ye ko hani de, niŋ UDP-nkoolu le naata, niŋ wo keta tooroo si fee. Saayiŋ a ka munta ate be teema la, a maŋ a loŋ a be muŋ ne ke la. Noma ɲiŋ be duu la le de, ɲiŋ te ke la kuu caahaŋ ti. Matiitaa le mu. Because baalu niŋ suluwolu le be buŋ kiliŋ. President Barrow ye feeroo bee kata puru ka baalu niŋ suluwolu bondi noo buŋ kiliŋ, a maŋ i bondi noo, so a ye daa soroŋ. A ye kaadiyanoo bula jiwo kono. Saayiŋ ali i bula i ye ɲoo ɲimi. Baa fanaŋ ɲiŋo be a la, suluwo ɲiŋo be a la, so meŋ ɲiŋo bambanta, wo le be kuloolu tee la, bari i bee si suboo ɲimi noo le. Haa, ali i bula i ye ɲoo ɲimi. Nte buka balafaa moo ye de. Hani, n ka i empathize le, n ka a fo le ko, niŋ n be ɲiŋ na positionoo to, how would I feel? Moo maŋ ɲaŋ na balafaa la moo ye, because Alamaa Ala kana moo bula balafaa moolu kono, m bee le ka wo duwaa. Silaŋ n ka balafaa moolu ye ɲaadii le? N ɲanta le ka, comme ka i sympathize, m maŋ a loŋ n be a fo la Mandinka kaŋo to ɲaadii. N ɲanta le ka hinɛ i la. Bari balafaa, n maŋ wo duwaa i ye. Nte buka wo duwaa moo ye. Wo mu kuu jawoo baa le ti. Moo maŋ i duŋ jee, i faŋo le ye i faŋ duŋ jee, i faŋ bondi jee. Itolu ye mennu dundi jee, ali ntolu ŋa wolu kata ŋa i bondi. Ntolu la dookuwo mu wo ti. Bari ɲiŋ to itolu faŋolu le ye i faŋ dundi jee, i faŋolu ye i faŋ bondi jee. Itolu ye mennu dundi jee, ali ntolu ŋa wolu feere ŋa wolu bondi. Ɲinnu hani i kambenta, kodoo ye i kambendi again, i be kuyaa la le kotenke. Ali ɲiŋ tupi jamboo bala. Ali a fo Kadimu Rasulullah. I la aims and objectives maŋ ke kiliŋ ti. Hani. I ye a loŋ biriŋ President Barrow ye cabinet form, niŋ a maŋ ke Ibrahima Silla ti, none of these UDP poroci porocolu mennu parakasita, i bota UDP, none of them, hani kiliŋ, a maŋ a sutiyandi cabinet la. Tooroo feeta jee le. Ali ŋa taa doroŋ. N doo Aliou, n doo Aliou, 2016 faŋo, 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 meŋ maa buka diyaamu. 2016, meŋ maa maŋ tara diyaamulaalu kono. N be maaɲoo le diyaamoo dati la biriŋ President Barrow siita, a comfortable ta siiraŋo kaŋ. Leŋ n karamoo, n bemba Dramé ɲoo le diyaamoo dati. I ye a loŋ nte, no, fake life mu kuu jawoo baa le ti. I ye a loŋ biriŋ moolu bee kidita. Moo bee, i ye a loŋ wo tumoo WhatsApp maŋ funti. WhatsApp la ɲiŋ fintiriŋ koolaa, moo bee, i ka moo doolu moyi i ka a fo kabiriŋ 1994 le ntolu be diyaamoo la. Yoo, bari i ka muŋ ne diyaamu? I ka muŋ ne fo? I la audio le, i la video le. I ye a loŋ i ko Ousainou Darboe le ye itolu bali palaasoolu la. Doolu be a fo la i ko i be n ke la minister le ti, Ousainou Darboe le maŋ soŋ. I ko i be i ke la ɲiŋ ne ti, Ousainou Darboe le maŋ soŋ. Bari m maŋ a miira saayiŋ moo be Ousainou Darboe muta la kuu la. He, nte ŋa kallaa meŋ bee moyi, i ye meŋ bee laa Ousainou Darboe la, nte maŋ a miira wo nana laata moo la Gambia la taarikoo kono. Ousainou Darboe, kallanoo meŋ bee keta a la. Ousainou wo kay, ate la junuboolu bee kafarita le. Because Ousainou niŋ a maŋ yamfa ɲiŋ moo bee ma, laakira nte be daki la, n be a fo la baaba, maakoyi baraajoo doo to. Baraajoo meŋ be a bulu a tambita siyaa la. Moo meŋ bee ye wuliyaa laa Ousainou la, moo meŋ bee ye kaŋo laa Ousainou Darboe la, moo meŋ bee ye kuma kuntaŋo laa Ousainou Darboe la. Niŋ n futata laakira, lonnaalu ka meŋ fo, niŋ wo le mu tooɲaa ti, i bee la baraajoo le si ka la, i ye a dii wo maarii la. Baa Ousainou, m maŋ a loŋ fo a ye moo bee maakoyi. Haa. Niŋ a meeta n fanaŋ be n buloo laa, n be a fo la baaba, baaba, bari doo dii n fanaŋ la, n fanaŋ ŋa cross. Because ɲiŋ la crossoo maŋ diyaa. Wuliyaa siifaa wo siifaa ite ye a loŋ ɲinnu ye a bee laa Alhaji Ousainou la. Kallanoo siifaa wo siifaa ite ye a loŋ ɲinnu ye a bee laa Alhaji Ousainou la. I ko i ka a ke ɲiŋ ne kamma puru APRC nkoolu si kontaani. Bari i ye a loŋ APRC, i maŋ a loŋ ko APRC nkoolu wolu le hakiloo warata itolu ti. APRC nkoolu maŋ tara Yaya Jammeh nooma ko ɲiŋ kamma la ko konnanteyaa le ye i bulandi a nooma de. Hani, i ko Yaya Jammeh la development initiatives olu, i ka wolu le support. M maŋ a fo ɲiŋ APRC feŋ ɲininnaalu de. I ye a loŋ APRC fanaŋ fula lemu. Hani UDP faŋo fula lemu. UDP hani bii, feŋ ɲini, palaasi ɲininnaalu be jee. Haa, mennu be UDP palaasi ɲinoo, wolu be jee. Wolu ka tara murumuru na pipeline le doroŋ, puru Pa Ousainou ɲaa si jaasi suutee moolu kono. Wolu te baŋ na. Kafu wo kafu le wo ti. Bari wolu fanaŋ, ntolu la wolu fanaŋ maŋ siyaa. Hani. So i be a je la ko hani niŋ a tara UDP mansakundaa naata, ntolu le be n kutu la wolu la. Because ntolu ko bankoo ye dookuu. So anduŋ ntolu la ɲaatonkoo mu Alhaji Ousainou, wo fanaŋ lafita le bankoo ye dookuu. Ɲinnu duŋ na ɲaatonkoo mu President Barrow le ti, President Barrow i ka a fo a ye ne ko kodoo dii n na ŋa taa kaari ɲolu kamma. President Barrow buka a fo i ye ko jee, muŋ ne ye a tinna n ɲanta kodoo dii la, muŋ ne ye a tinna atolu te wolu convince noo la, a tara ali maŋ feŋ dii i la. President Barrow fanaŋ ka a je le ko, ɲinnu ka meŋ fo tooɲaa le mu, m batu ŋa kodoo bondi ŋa a dii i la. President Barrow ye i dalindi wo kodoo meŋ na, wo kodoo le be tenteŋ na fo janniŋ NPP be faa la daki. Kodoo burukata luŋ wo luŋ, wo luŋ patiyo bi taa laakira le. A te baayi la moo. Wo kodoo burukata luŋ meŋ, wo luŋ patiyo bi taa laakira. Wo la n na diyaamoo de, n ka a fo President Barrow ye, hani leeŋo kana a dii a la, kana a dii i la, i ye sii i ye a juubee. Nte ŋa a loŋ ne a te ke la. Because hani leeŋo niŋ a maŋ a dii i la. N ko ali hakiloo be a kaŋ ne, mennu nana taata State House. I loota State House fensoo bala, i ko naata leeŋ kammoo la. I ko President Barrow, i maŋ leeŋo soto noo, i ka a fo ɲoo ye ko, ali ŋa keebaa kotoo baalu. No, Gambia, wallahi, Gambia, fo ŋa duwaa ke doroŋ. Keebaa kotoo muka lafi le. I ka a fo ɲoo ye ko, haa, ali ŋa m batu fo karte fawo. Ɲiŋ ye a miira i be ntolu keebaa baa kotoolu feeyaa la le. I ko i ye kodoo dii Falaye Balde la. Falaye Balde taata Abu Kole. Dunta janna le. Ali bee ye a moyi le, fo serunkoo lem, fo serunkoo baa lem baŋ. Ɲiŋ ne be keeriŋ Gambia. Ali faa muka lafi le. I ye a loŋ, n ko i ko sikoo donnaa kotoolu le mu de. Wolu meŋ i ka a fo mennu ye ko Council of sikoo donnaa kotoolu. Mennu ye a loŋ ko i borita boloŋ kono, senoo ye i borindi boloŋ kono, i naata sii Kombo. Ali ali hakoo tu n ye, n na keebaalu le mu, n kotoolu le mu doolu ti. Bari wolu maŋ kuu le kata, hani i buka i je saatewolu faŋolu, village, n na village soolu to fo niŋ saŋo keta. Wolu siifaalu le mu. I ko i ye wolu lelu kafuŋ kafuŋ ɲoo ma, i ko wolu le mu i la Council of Elders ti. Wolu maŋ tara feŋ na fo leeyaŋ bayindoo. Keebaa baa kotoo. Ali ŋa n tewo siti, m be bankoo bondi la de. Haa. Ali ŋa n tewo siti de. I ko ka a ke ɲiŋ ne kamma.